iban di tzizwa, sɛant tammemt tisuqas, tikwal tettzad-asen lbenna, tikwal ɣelben lemwas. Sslam, lxir d ameqqran fell-awen anida ma tellam, ad iniɣ s wakka ara d-nemlil di ttiɛad nniḍen n tedwilt-nwen Tamedyazt d wawal. Ad nini yecbeḥ fell-am ad neḥku, ad nehḍer, ad nernu. Taqbaylit d tamedyazt, tendeh i usefru. Di zzman uqbur, ama tettru, ama tefreḥ, ama tettru. Tenna tudert, tedda tesna am usaru. Tin iɛeddan ɣef uqerruy, tayeḍ ad d-ternu. Dɣa ass-agi, tadwilt-nneɣ ad tili d tajmilt i kunemti merra i ɣ-d-yettwalin, tellam yid-neɣ akka i d-nniɣ ɣer tazwara, dɣa s lferḥ d ameqqran ara sreḥbeɣ s tnebgawin-nneɣ n lḥerma i d-yusan ass-a ad ilint yid-neɣ. Ad bduɣ ad iniɣ ɛeslama, azul, mreḥba i Massa Samiya Zeɛluk, Mukaḥ. Massa Samiya Mukaḥ, tagini d tamedyazt-nneɣ. Azul, mreḥba, ɛeslama. Mreḥba yes-m, s lferḥ d ameqqran d-usiɣ ar daki, la chaîne 4, Tamedyazt d wawal, ncallah ad tennerni ar zdat. Ṣaḥa, tanemmirt-im. S wakken diɣenna ad iniɣ azul, mreḥba, lɛeslama i Massa Zeɛluk Werdiya, ɛeslama-inem. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad yeɛṭi ncallah tamedyazt-nwen ad tennerni, ncallah ad nferḥ akk akked-wen, kunwi ad tferḥem akked-neɣ. Ncallah, ncallah, ad iniɣ diɣenna azul, lɛeslama, mreḥba i Massa Ṭabu Fazya, tagi-nneɣ d tamedyazt i d-yufraren, d tilemẓit akka. Nessaram d akken tamuqit isefra i d-tewwit d ijeǧǧigen ara wen-iɛeǧben aṭas, aṭas. Dɣa ar tazwara, wagi d asteqsi i yessetma merra, ad as-t-iniɣ d akken tamedyazt d yiwet n tẓuri, d yiwen n lfenn s wazal-is, s lqima-s, yal tadekket amek i d-tufa iman-is, amek i d-tufa tessefray, anta ara yi-d-yerren, amek i tebda txeddem di tmedyazt-agi, tettawi-d isefra-agi. Ad nezwir, Massa Werdiya, ad d-tiniḍ, ad yi-d-teḥkuḍ, d acu ay d-teḥkuḍ ɣef tmedyazt-agi? Nekkini, asmi bdiɣ akkagi, jebdeɣ akka d lmud, axaṭer nekk ur ɣriɣ ara. Anɛam. Ḥefḍeɣ kan akka cwiya ɣer yemma. Ata akkagi. D ayagi. Isma tamedyazt-nni n tyemmat, d tin akken, d tamedyazt taḥerrit akken i qqaren akken, imi d tamedyazt tamezwarut i nesya di temẓi-nneɣ, neɣ di tudert-nneɣ, tamedyazt n tyemmat, yak akka tezzuzen-aɣ mi nella d llufanat. Anɛam, Massa Ṣaliḥa. Anɛam, Samiya. Samiya, anɛam, Massa Samiya, semḥ-iyi. Kul yiwen d taqsiṭ i t-yewwin ad yessefru. Mačči kan ad truḥ ad tessefruḍ akka, kul yiwen d tadyant i s-yeḍran, bac am d-truḥ tikti-nni n usefru, ttafeɣ iman-iw ma ttaruɣ mliḥ, mliḥ. Di tmedyazt. Asefru d amisaj. Akka, tadwat-im d asefru, akken qqaren akken. I Fazya, amek i tettaf iman-is deg usefru? Amek i tufa iman-is deg usefru? Nekkini asefru ttaǧǧaɣ-t-id d tiɣri, ttakeɣ-t-id d tiɣri. Ma yella ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ ayen akken i bɣiɣ, akka t-id-iniɣ s wawal, qqareɣ-t-id s tira. Akka, dɣa ma uɣaleɣ-d kan akka, ahat ad sleɣ akk, ad nsel, ad slen yimsefliden-nneɣ, wid i ɣ-d-yettwalin, yiwen yiwen ahat deg usefru, deg isefra icebḥen i txedmemt, ad sleɣ ahat i Massa Werdiya deg usefru imi tsemmaḍ Ṭṭir? Qqareɣ-as, d lǧemɛa i nebda leḥla s leḥbab nemsayas mi nebqa slam di lḥara. D acu d lkuraǧ u tarras mi d-iǧǧa tarwa-s yettru ɣer medden leḥya. Ɛebd Ṛṛeḥman bu tissas mi nebda ar tama-s dinna nefka lweɛda. Lezzayer mu zzin lqewwa d tuzyint di ṣṣifa ziɣ leɛzib i tella. Ad tesɛa mkul leǧnas kul ḥal s lḥal f teqbilt ad biɛa wecra. Ad ṣelḥin kul aɛessas tejber n lḥala-s i uɣrib anda yella. Di lehna, dɣa, nessaram, nettsellim ɣef yiɣriben-nneɣ merra, anida ma tellam, nessaram d akken ad uɣalen di lehna d lxir. Ahat tagini d yiwen, akken qqaren akken ikat, yiwet teɣri, neɣ d yiwen uḥulfu n tmeṭṭut taqbaylit i yiɣriben, akka, d tiɣri? Iruḥ ɣer lɣerba, tameṭṭut-nni meskint tḥulf, tḥuss. S ṛṛuḥ-nni iruḥ akkenni. D yiwen, diɣenna, d yiwet temsalt i ddrent aṭas teqbayliyin-nneɣ, dɣa ḥekkun d akken i teqqar zik-nni ma ruḥen akka ɣer lɣerba, yal wa d acu i t-yewwin, ṭṭaqa deg-sen yewwi-t d axbiz, akka teqqar taxbizt d axeddim, nnan-ak ad tger aẓeṭṭa, ad tebdu deg wasmi ara yeffeɣ wergaz-nni, ḥaca ma d asmi ara d-yuɣal, d nettat ad tekkes aẓeṭṭa-nni, ḥaca ma d asmi d-yuɣal. Ma txeẓẓreḍ ɣer uẓeṭṭa-nni, ad tafeḍ akk deg-s iḥulfan-is. Iḥulfan-is akk din yellan. D tidet. Arqem-nni meṛṛa iceṭṭiḍen. Anɛam, taqbaylit ur terqim ara kan akka. Massa, ma uɣaleɣ-d ar ɣur-m, deg lqerɣa, Massa Ṣaliḥa, dinna, Massa Samiya. Massa Samiya, ma uɣaleɣ-d ar ɣur-m, kemm tsemmaḍ-as s yiwen usefru icebḥen akken, aṭas, aṭas, tenniḍ-as ṛemleɣ di tlufa. Anɛam. Asefru-agi nniɣ-as: aql-i remmleɣ di tlufa, a bab n lqedra, kul wa d sseɛd i s-tefkiḍ. Zewǧeɣ-am nekk am tiyiḍ, rwiɣ imeṭṭi n yiḍ, lferḥ leɛmer t-ssineɣ. A win itthubbun rriḥ, efk-as ddwa i terwiḥt, aql-i bezzaf nṭerreɣ. Ma d kečč a win d-yuran, xdem kan i yelhan, ɛetbeɣ ugadeɣ azekka. Kkes-iyi ugur yellan, d usnan d-yintan, yid-i ur tneddmeḍ ara. Ma tugiḍ nekk ad ruḥeɣ, si lhemm rtaḥeɣ, Rebbi anda ddiɣ yella. Nɛam, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad irḥem Ṛebbi awal-im, dɣa d yiwet akken qqaren akken n teɣri i ɣ-yeǧǧan nḥuss aṭas, aṭas s wayen d-tenna. D akken, akken d-nniɣ ɣer tazwara, tameṭṭut taqbaylit tenna-d iḥulfan-is, tenna-d ayen tettḥussu, tenna-d lḥezn-is deg usefru, deg usefru d tmedyazt. Ɣur-k tameṭṭut mačči d taɣawsa, mačči d taẓayart uɣerbal. Anɛam, ih, anɛam. Kemmini ahat, Fazya, txedmeḍ yiwen n usefru, tsemmaḍ-as Limer ddiɣ. Limer ddiɣ. Limer ddiɣ, nekk tura limer ddiɣ-agi aṭas lmeɛna i yesɛa. D acu lmeɛna-s, uqbel ad ɣ-t-id-tawiḍ, d acu d lmeɛna-s neɣ d acu d iswi-ines? Tenniḍ-d kemmini d tiɣri deg usefru-inem. D acu? Tiɣri deg usefru. Ahat lukan ddiɣ imir-nni, ahat balak i d-tegri d nndama. Anda teddiḍ? Anda ara tedduḍ? Lukan i ddiɣ asmi ketbeɣ asefru-nni, lukan i ddiɣ di lehwa, d lweqt-nni, ahat akkenni, d zzhu-s neɣ d lweqt-is. Neɣ daɣen, balak ahat ad yili, lukan ddiɣ imir-nni, balak ahat d ayen yelhan. D lḥaǧa yelhan. Ur ddiɣ, ur qqimeɣ, qqimeɣ akka deg umkan-iw, nniɣ-as limer ddiɣ. Yelha, ncallah, akka telliḍ akka, ad tkemmleḍ ad tedduḍ ɣer zdat, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel kan. Ihi akka. Qqaren deg yiwen n lemtel akken, axir ad tedduḍ s leɛqel, wa ad truḥeḍ ad texfifiḍ, ad tɣiwleḍ, dɣa d ayen ad neqqar-d win itteddun s leɛqel, ula d abrid ad t-yeɛqel. Ad yaweḍ, ad yeɛqel. Nɛam, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nsel, Fazya, i usefru-agi-inem. Ulac uɣilif. Ṣaḥit. Ad taweḍ ar ɣur-m. Limer tfehmeḍ awal, ad yi-d-tiniḍ ayen. Rǧiɣ seg-k awal, teggugmeḍ ayen. S kra d-nniɣ d awal, ur d-tecqiḍ deg-i ayen. Xerṣum ini-d awal, ur tetturgadeḍ Rebbi ayen. Nekk ad ḥebseɣ awal, ttxil-k ur d-qqar ayen. Ur ddiɣ d wid yeddan, i yetteddun d tislatin. Ur ddiɣ d wid yesɛan, aydi yesɛa tisellufin. Ur ddiɣ d wid yebḍan, i ibeṭṭun d timqestin. Ddiɣ d wid iḥulfan, d wid yuḍnen tlawin. Ddiɣ d ubrid ur ssineɣ, icekb-iyi ṭṭlam di tafat. S kra nwiɣ ad t-mmagreɣ, icudd-iyi lhemm tumert, di nniya-w ad sḥerceɣ, ad kkseɣ azaglu n lmeḥnat. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad iḥrez Rebbi awal-im, dɣa d yiwen n usefru yesɛan aṭas n lmeɛna lqayen, akken d amdan yettwalin iman-is, ahat iḥuseb iman-is, amer yeddi, amur yeddi, ncallah ad tafeḍ tifra, akken i qqaren akken, abrid yelhan. Nekkini d amdan ttḥasabeɣ iman-iw mliḥ. Yelha. Ayen ara xedmeɣ deg wass, ttḥasabeɣ iman-iw tameddit. Ama yewqem, ama yexṣer. Ahat ma nuɣal-d ar Massa Werdiya akked Massa Samiya, ad d-nini dakken ayagi d ayen yelhan, imi amdan yewwi-d yal tikkelt ad yuɣal, ad iẓer iman-is, ad iḥaseb iman-is, anda yessaweḍ. Yelha wi iseḍlamen iman-is. Anɛam. Axaṭer ad nemmet arkulli. Akka. Ad nemmet arkulli. Yelha wi iseḍlamen iman-is, yettjujin iman-is. Qqaren-as zik, a wi yessnen, yernu, a wi ilemden, yernu yessen. Xas yelmed, xas yessen, ad yernu yelmed. A wi ddan d wi t-yifen. Bac ad yelmed ar ɣur-s. Kul yiwen amek i s-isemma. A wi ddan d wi t-yifen. Anɛam, ih, anɛam, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A wi ilemden, yernu yessen. Ṣafi yessen, yernu ad iḥewwes ad yelmed. Ad yernu ar ɣur-sen. Ih, dɣa akka, Massa Ṣaliḥa, kunemti di tlata yid-kent, tennamt-d dakken temlalemt d aṭas n tfaskiwin, dɣa tafaska ahat taneggarut i kent-id-yessemlalen, i kent-id-ijemɛen, anta tafaska? Iḥemziwen. Iḥemziyen, taddart Iḥemziyen, mi rran tajmilt i tqendurt, i tqendurt taqbaylit. Dɣa ass-agi atan, tiqendyar n Leqbayel. Yal taqendurt s ṣṣenf-is, yal taqendurt s nnوع-is, tecbeḥ aṭas tqendurt n Leqbayel akka. Dɣa kemmini, a Massa Samiya, txedmeḍ taqendurt d asefru. D asefru. As-d-nsel i tqendurt d asefru. Tajmilt i tqendurt. Anɛam. Nniɣ-as taqendurt taqbaylit. Taqendurt taqbaylit, lfuḍa d lfeṭṭa. Abzim ɣef qerru, aggus d usaru. Ad d-tagem di tala, ad tagem taɛelqit. Ad teṭṭef di tnaṣlit, leɛwayed n tjaddit. Ṣṣenɛa n tqendurt-iw, lqima-s ɣlayet, wa tt-id-yeǧǧi wa, ad teqqim i uzekka. Ad d-cekkreɣ a taqbaylit icban tiftilin, d ṛṛuḥ n tfejrit, am tziri di tliwa. Am tziri di tliwa, tamɣart tcebbeḥ-itt, axelxal tɛelleq-it, d tagi d taqbaylit, s anga yebɣu tiweḍ-it, d tagi d taqbaylit, s anga yebɣu tiweḍ-it. D tagi i d taqbaylit, anda tebɣa, s anga yebɣu tiweḍ-it. S anda tebɣa tiweḍ-it. Akka yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, dɣa syin akken kan ad tt-id-cuddeɣ ɣer Massa Werdiya, nettat texdem yiwen n usefru ɣef tsekkurt. Tasekkurt-agi, nekk cukkeɣ d taqbaylit, yak? Tiqbayliyin merra d tisekrin. Tameṭṭut. Anɛam, nesla. Nna-yas walaɣ tedda ṣṣbeḥ tendeh ya ṣṣellaḥ s kra n win llan lqawi. Ẓẓiɣ ttejra n tteffaḥ d lwerd ma yeftaḥ am yiṭij neɣ tiziri, a wi qqimen akk ṣṣbeḥ s lɛeb ucraḥ xas ad t-rren d lkuri. Dayen kan i d tasekkurt, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, ad iḥrez Rebbi awal-im. Syin akken a Fazia, akken kemmini d acu ara s-, nettat tenna-d taqendurt n Leqbayel, tayeḍ tenna-d tasekkurt, i Faiza m tsekkurt d acu ara d-tini? Nekkini ɣef tsekrin ur d-iwiɣ ara. Ɣef tqendurt nettat i d-lsiɣ. Ur heddreɣ ara fell-as, axaṭer nettat i d-lsiɣ. Akka, yiwen ad d-yemmeslay fell-as, yiwen ad tt-id-ires, kul wa, yiwen ad tt-id-ixiḍ, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa akk i tidak diɣen yettxiḍin tiqendyar-agi-nneɣ n Leqbayel. Ad s-t-ifk Rebbi lǧehd irkelli. Ṣafi, nettat tɣenna-d ɣef tqendurt-agi, tenna-d ɣef tsekkurt i tt-icebḥen, nekk rsiɣ-tt-id. Aha, ad nsel deg usefru nniḍen, anwa asefru i textar tura? Lmut n tudert. Ad nsel i lmut n tudert. Nessaram merra teɣzi n leɛmer, nessaram diɣen ṛṛeḥma akk i wid yessawḍen leɛfu Rebbi, ad ten-id-nemmekti s wayen yelhan akka, d tagi d ddunit akka. D tagi d ddunit. Atan ihi di lebɣi-nwen. Cbiɣ iṭij yettrun, netta d tziri ur d-mlalen. Yezga wul d ameɣbun, yeknef di tmes semmḍen. Taluft urfan ad d-rnun, teẓẓem temẓi s leḥzen. Teḍra-yi am yiles aɛeggun, win yeffuden imeslayen. Yennul wudem-iw tamurt, ḥnunfeɣ di tmara. Zzher-iw tezgel tefsut, deg uderbuz yesmed tanafa, anebdu yerẓa-d tawwurt, d iɣurar i yi-d-yeḍla. Ḥṣiɣ tudert-iw temmut, asmi akken i d-luleɣ i tekfa. Teftutes tefsi tfekka, yurez-iyi rrebg n wussan. Iɣes yeḥrured yeḥfa, aṭṭan amqennin yeqqen. Deg usirem-iw layas yedda, tebrek ɣef yiẓri-w tedhen. Ass-a yemḍel azekka, d anza n lmut i yi-d-yessawlen. Xas di thuski nettnal, yecweḍ wul s usafu. Akman-i zehrent temsal, imman s immal ay ireffu. Nezder deg yilel n ccwal, leslak ur d-yettnulfu. Deg yimi yenneḍ wawal, init kan Rebbi ad s-yeɛfu. Tanemmirt-is i Fazya, ad s-iniɣ, même kemmini ad am-yeɛfu Rebbi ɣef wawal-agi i icebḥen aṭas, aṭas, lameɛna tamedyazt-im d tin i yettawin akken lebɛid, s leɛqel, s leɛqel kan, yerna tefka-yas yiwen ṛṛuḥ weḥd-s, imi tesɛa, akken qqaren akken, ṛṛuḥ i s-tt-id-teqqar tmedyazt-is. Tagi d yiwet, tis snat diɣenna, ahat yessetma yellan yid-neɣ, teẓramt tamedyazt n Fazya d tin iḥeznen akka aṭas, aṭas, yak, teḥzen ciṭuḥ. Teqqaz, teqqaz. Yak, acimi? Acimi a Fazya? Kemm ad d-yini neɣ nutni ad d-yini? Tura nitni s-islan qbel ad ẓreɣ. Amek i wan? Tasekla n Ṭabu Fazya, ma s-nsella, ḥusseɣ-asen. Anɛam, mačči kemm yeǧǧan tettḥussuḍ-asen i yisefra n Fazya? Parce que lqayet mliḥ, d ijenwi ma yeqḍa. Smektayen-d i d-yettwara. Voilà, smektayen-d ayen iruḥen, teqqar-d ayen yellan. Anɛam. D tidet qerriḥen wala lekdeb yessefraḥen. I Fayza, d acu ara ɣ-d-tini ɣef usefru-s? Fazya, nekkini ad d-iniɣ kan d ayen ttḥussuɣ i d-nniɣ. I d-nniɣ, akka. Yezmer ahat ad yili d ayen ɛaceɣ déjà. Anɛam. Iɛedda fell-i, uriɣ-t, ur sɛiɣ ara tiɣra amek ara t-id-fkeɣ, fkiɣ-t-id s ustilu, s usefru. Daɣen, yella daɣen wayen ttwaliɣ di tmetti. Di tudert, anɛam. Di tudert n wemdan. Mačči d yiwet temsalt, mačči d tid snat, ara nettwali d-iḍerrun, surtout deg tmeṭṭut. Anɛam. ad d-skecmeɣ ayen akken tettɛici tmeṭṭut-nni walaɣ akkenni, akked wayen ɛaceɣ nekkini ad d-iffeɣ d asefru. Ben, d lemri. D lemri, ad d-ssufɣeɣ tiɣri-ines akked tiɣri ad d-teffeɣ. Ad d-teffeɣ, ad d-dduklent, u d ṣṣeḥ diɣen, icuba-yi-d Rebbi, ur ẓriɣ ara ma ad teddumt akk yid-i, qqaren dakken timecki yella lferḥ, lferḥ nettidir-it. Ma yella d leḥzen, akken qqaren akken nessefray akken ad d-nemmeslay fell-as, nxeddem isefra aṭas ɣef wayen akken i ɣ-iqerḥen, wala akken i ɣ-yessefraḥen akken nettidir-it. Ini-k, on parle du bonheur, ḥaca ma ulac-it, iɣab, neɣ iruḥ-aɣ, neɣ iɣab, yeǧǧa-yaɣ. Lukan lɛebd, comme mačči d asefru-yaki, ur tessefriḍ ara, yezmer lḥal ad naɣ timizar, ad nedderwec. Ar bɛid ccer, ncallah, ncallah d lxir kan ad yili. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Asefru ɣur-i d ddwa, d ddwa. Yettsulaji mliḥ, mliḥ. D ṭṭbib-iw usefru. Akka, xas telliḍ akken qqaren akken tekker-d ad tfeqɛeḍ, neɣ ad kem-iɣiḍ lḥal, neɣ mi d-tenniḍ asefru ad terseḍ. Din akken tt-iqqar. I kemm a Werdiya, ḥku-yaɣ-d akka ciṭuḥ, ma ad tselleḍ kan icuba-yi-d Rebbi. Kunemti teɣramt, Allah ibarek, nekk ur ɣriɣ ara, ɣseɣ ad D kenwi d lakul, kenwi ad teqqimem ad tessusmem, ad tessusmem, dɣa ad d-tefkem akken yiwet tekti ur neẓri akk ansi d-tekka. Nekkni, seg-uni neḥfeḍ. Yak akka. Bien sûr. Aɣerbaz amezwaru, akka. Ih, ad nsel kan akken i usefru-nni mi tsemmaḍ akken lḥif. Ncallah. Yenna-yas: "A ṭṭir bu lqefla tferret ma thedreḍ, tidet tawi-d lexbar n ssaɛa. Tarusi-k ad slen, siwel ma k-ttsel, tcicin ma ṣubbet ar tala." Werdiya cbiha txuxut amzun d taɛenǧirt, nettxil-k Allah iɛawen-aneɣ. Ncallah, akka d ayen akk i nessaram, akken i qqaren akken, acimi txedmeḍ asefru-yagi, acuɣef? Sliɣ-d deg-s tara, sliɣ deg-s taxuxet, akka. La symbolique tuɛar aṭas, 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 meqqret lqayet. Werdiya, ṣifat Werdiya. Werdiya cbiha txuxet. Txuxet. Txuxet, tecbi iman-is, txuxet, txuxet, d taẓidant. Txuxet, d taẓidant. Mačči fell-i nekkini. Mačči fell-am, mačči fell-i. Ayɣer mačči Samiya, ayɣer mačči Samiya, dimen taxuxet. Daka ciṭaḥ deg-s. Daka ciṭaḥ lxir. Tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq, tecbeḥ taxuxet, tenna-t-id, ma ilaq. Qqaren-ak anwa kem-icekkren a tislit, d yemma teḥḍer xalti. Nettat d iman-is tesɛa lḥeqq, ma rnan-d imir cekkren-d wiyaḍ, dɣa yelha, ma ulac tesɛa lḥeqq, teẓra iman-is di lemri tecbeḥ, tenna-d tecbeḥ. I kunwi merra i ɣ-d-yettwalin akka lawan-a, d tadwilt-nwen Tamedyazt d wawal i yettkemmilen. Ssarameɣ d akken awal-nneɣ d win icebḥen, d win iweznen, d win wen-iɛeǧben. Ad nuɣal ar Fazya, ad ɣ-d-tawi yiwen deg isefra-ines i zeddigen aṭas, aṭas, i yelhan aṭas, aṭas, ad ɣ-tawi di lemɛani lqayen i ɣ-d-textar. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im a Fazya. Wagi tayri-w. D'habitude ur ttaruɣ ara ɣef tayri. Ad nsel ɣef tayri. Sniɣ waḥed kan ur ara. Voilà, quoique tayri, s umata, s umata, s umata di tmetti-nneɣ, tameṭṭut ur d-teqqar ara direct ayen tebɣa, neɣ akka ad truḥ s wudem ibanen, ad d-temmeslay fell-as, teqqar-it-id akken nniḍen, s wakken icebḥen diɣen, yettɛedday umeslay-is, ad s-d-nsel. Bien sûr, ad yili di lmendad-nwen irkelli, surtout wagi ad yili yicmini. Tanemmirt-im a Fazya, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yis-k icbeḥ umḍiq-iw, yak teẓriḍ tiṭ-iw, fell-ak kan i tettnadi. Ḥku i Rebbi ṭṭerr-iw, ma ixaq lxaṭer-iw, ḥṣu ssebba d keččini. Ṭalabeɣ deg-k a zzher-iw, ad tfehmeḍ tiɣri-w, ala lberǧ-iw d lxali. Tuqel-iyi ddunit am yiles yeffuden awal. Ṛwiɣ zzhu di tefsut, di ccetwa ur sɛiɣ aserwal. A wi d-iyi-rran d taktabt, ad iyi-issers deg urebbi-s, neɣ ahat d taxatemt, ad iyi-yawi deg ufus-is. Asmi am nekk am netta, ur yesfiḍ ḥedd imeṭṭawen-is. Telliḍ-d amzun d tawwurt, mi ara d-ɣelqent tewwura. Yis-k lebɣi ttraǧuɣ-t, xas ma ḥeṣleɣ di tmara, xas lferḥ iɣab ifut, mi telliḍ rǧiɣ amaynut, ad d-yerzu ɣer taggara. D kečč i d iṭij n tefsut, ul-iw termel-it tagut, ṣebreɣ ur uyiseɣ ara. Ṣṣifa-s tecba tabzimt, ifna uḥeddad n At Yanni. Sser-is ur yesɛi tamtilt gar yergazen irkelli. Am ass-a a ɣ-d-teggri talwit, ad nuɣal am zik-nni. Tanemmirt i Fazya, ncallah ad nedɛu merra, nerfed akk ifassen-nneɣ ad nedɛu, ncallah ad tuɣalem akken tellam zik-nni. D asefru icebḥen aṭas, aṭas, dɣa ad uɣaleɣ kan akken Sina Samia tesɛa yiwen usefru nniḍen ɣef tayri. Tettnaɣ nekk d wul-iw. Tettnaɣ nettat d wul-is, ad nsel i Samia d wul-is, d acu s-tenna i wul-is? Nniɣ-as ttnaɣeɣ nekk d wul-iw, la ttezmaɣ deg yiman-iw. Aṛuṛ-aw yeqḍa awal, di lbaṭel i yettnawal. Ilḥeq iɣaz-as yenṭel, iserreḥ-as ad yedderɣel. Ruḥeɣ di targit caxeɣ, la reggmeɣ deg yiman-iw. Mi walaɣ tafsut seqḍeɣ, nekk ḥeṣleɣ deg iquranen, i sɛeddaɣ deg iɣilifen, d Ṛebbi i yi-iḥudden. Abaṛeɣ yezga icewwel-aɣ, nekk mazal deg-i ccfawat. Ass-a si tnafa i d-kkreɣ, d iman-iw ara ḥadreɣ. Ma d ul-iw ad t-sferḥeɣ, s isefra ad t-id-neɣleɣ. Tafejrit ad slilweɣ, tafejrit ad slilweɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im ɣef usefru-agi. Dɣa, syin akken kan, tenniḍ-iyi-d tesɛiḍ yiwen usefru yecbeḥ aṭas, aṭas, ad uɣaleɣ ahat ar Nna Werdiya. Kemmini, Nna Werdiya, ma tselleḍ kemm d Samia, akken kan i tettdukkulemt. Nenna-d di tfaskiwin, mi sawleɣ i yiwet, tenna-d siwel-as i tayeḍ. Yak akka. Tin mi sawleɣ, ad d-tini siwel-as i tayeḍ. Kemm akked Samia, d acu i yeǧǧan akkagi tadukli-nkent akken qqaren, akken ḥusseɣ d akken tamedyazt tkemmel, terra-tt treṣṣa. Yak akka, tadukli-nkent. Amek, d ṣṣeḥ, ini-yi-d, ḥku-yi-d. Ad ḥkuɣ. Tezyen terna tettsetḥi dɣa ur d-thedder ara. Amek tura? Ula di tfaskiwin, ula di tfaskiwin, ad teqqim lbaqi-s kan akkagi. Ttuyaleɣ d une actrice, texdem d taḍeggalt n Ḥraruc. Akka, taḍeggalt n Ḥraruc, tessen amek i d-tettawi tiram-is. Akka. Ugar, akken ma ḥerceɣ. Tessen ad d-tawi tiremt-is, tessen ad d-tawi lḥeqq-is. Tura nettat i d-ini, ih, d ṣṣeḥ, dɣa i d-ḥkiɣ akk, teǧǧa kullec ar ɣur-s. Ḥkiɣ-as i d-iniɣ ama yeɛwej. Xaṭi, yelha, nekk i m-yennan yeqɛed, ur m-tuqiɛ ara ur yeɛwij ara akk. Ini-t-id kan s leɛqel. Anɛam. Ncallah, la nekk akked Samia neɛdel mliḥ, mliḥ am tiyessetmatin. Anɛam. Akka. Mi nxeddem akka, tettmali isefra-agi nettat i yi-iketben, nekk ur kettbeɣ ara. Anɛam. Tekteb-iten akk lkarni ttɛin qqimen. Ma bac ad neḥfeḍ-a, ilaq ad ten-terr di la carte mémoire bac ad neḥfeḍ nekkini. Très bien. La, voilà, déjà, voilà. Am acḥal akka ur d-tusi ara ɣur-i, ur yi-tesselmed ara. Ayen akka Samia testehza, tefkiḍ afus di Taxeddamt. Taxeddamt. Ay, ana lxalna Farruǧa, ur tettuɣ ara. Cami neɣ ɛerk kan sfen ciṭuḥ, sfen cwiṭ lemsemmen yelhan akka, tin-as yaɣ lqahwa, iban kan akka d-ruḥen. Samia, lqahwa lexfaf ad d-tas. Ad d-tas. D nekkini ad d-aseɣ. Surtout ma ḥala-yas-d pâtisserie, tesɛa pâtisserie. Ad d-tas. Ih, ula d nekk, siwel-iyi-d ma txedmeḍ-d akka, ad ruḥeɣ ad d-aseɣ ad sleɣ i tefra. Acu kan iqqimen, kan dduḥ d ameqqran, ayen tebɣiḍ ad kem-id-yawi. Ih, neɛreḍ, neɛreḍ-it akk imsefliden-nneɣ ɣer Nna Werdiya, awi-aɣ-t-id ar dagi, ad neqqim dɣa s-neqqim ad s-nezzi, ad naru isefra-inem yiwen yiwen akken tebɣiḍ. Asma i d-tessiwleḍ, ad n-dawi ɣer da. Ṣaḥit, tanemmirt-im, Fazya, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Wwiɣ-d yiwen usefru nniḍen diɣ yecbeḥ aṭas, aṭas. Ad nsel, txedmeḍ yiwet n tejmilt i imeɣnasen, ad s-d-nsel, tebɣiḍ tajmilt i imeɣnasen, tebɣiḍ, ẓer kemmini anwa i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ tura. Kif, kif. Lbaṭel umaḍal diɣen ad txedmeḍ, lbaṭel umaḍal. Ad d-nsel yiwen seg-sen, ẓer kemmini. Tajmilt i imeɣnasen. Tin mi hwa, wa asefru i tufiḍ iman-im, ini-yi-t-id. Nekkini isefra-inu ttafeɣ akk iman-iw deg-sen. Axaṭer inem merra yerna ffɣen-d deg wul akka. Nekkini ttafeɣ akk iman-iw deg-sen irkelli. Ula nehni ufan iman-nsen deg-i. Ncallah ad taweḍ ɣer lebɣi n wul-im s tmedyazt-inem. Akka. Yal wa ayen yessaram diɣen ad yessiweḍ ɣer ɣur-s. Akka. Ncallah. Tagi d tajmilt, deg-s jemleɣ-d ifennanen-nneɣ yemmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi, wid mazal, ad sen-yesɣezzef Rebbi di leɛmer. Dɣa d tajmilt i nutni merra, axaṭer s wayen xedmen nutni, i si nella, i si nemlal akka nekkni, s yis-sen i neḥfeḍ idles, s yis-sen i neḥfeḍ tamusni, nitni d aɣ-d-iwwin anda akka deg nella akka. Aṭas fell-asen diɣenna i yennan ɣef tmeṭṭut awal zeddigen, awal yelhan, i ɣ-yeǧǧan ahat akka, cnan ɣef tmeṭṭut taqbaylit, cnan ɣef zzin-is, ɣef ttrebga-s, ɣef lewṣayef-is akken qqaren akken, ahat d ayen nnan nutni, d ayen ssefran i ɣ-yeǧǧan nekkni ass-agi, nemlal-d ass-agi dagi, neɣ nella deg umḍiq-agi. Ad s-d-nsel a Fazya? Atan di lmendad-iw. Anɛam. Ay aferṭeṭṭu acebḥan iteddun f izeǧǧigen. Ad k-ceggɛeɣ yewweḍ-d lawan, di tegnaw huzz afriwen. Nadi-d merra tiɣaltin, siker-iyi-d s agni n yeɣran. Awi yid-k tiftilin ɣer uxxam n Dda Sliman. Ttxil-k ur tettu ɛeddi ɣer tuddar n At Dwala. Lwennas d Lḥesnawi, d nitni i d tigejda. Abrid-ik si Zmaɣilas, d aggur mu zzin yitran. Dhem-d iɣil n wammas, efk-as azul d aḥmayan. Xas aweḍ s At Yanni, s aẓekka n Dda Lmulud. Ini-as yal ass d imenɣi, d iḥricen yebḍa wegdud. Tarusi-inek ɣef tneṭlin n waṭas n yimdanen, inaẓuren d tnaẓurin di tmurt neɣ anda nniḍen. Tanemmirt-is i Fazya aṭas, aṭas, dɣa d tajmilt akk i yismawen-agi imeqqranen i d-tudreḍ, aṭas deg-sen diɣenna, ma nebda asefru ur yettfak ara akken qqaren akken, ur yettfak ara, ur yesɛi ara taggara. Ad uɣaleɣ kan ay ama d Nnawerdiya, ad tt-steqsiɣ, wa s-iniɣ, ad yi-d-tini ayu kan ara tt-ssextireɣ gar n ssinima, xaṭer nettat diɣenna elle est actrice, ad tt-nesteqsi. Twalamt, nettat tesɛa asteqsi, mačči am yisteqsiyen-nkent-ines, nettat usteqsi-agi weḥd-s. Yak akka, kan i izemren. Yukan ad tt-ssextireɣ gar ssinima akked tmedyazt, akken ad d-tini ayen tettḥulfu, neɣ ad d-texdem akken i qqaren akken, ikat ad d-tefk tiɣri-s. D acu ara textireḍ a Nnawerdiya? Tamedyazt ur ɣriɣ ara bac ad ḥefḍeɣ. Ilaq ayen akken bɣiɣ ad xedmeɣ nekkini. Qqareɣ-ten-id, imi ur n-ttaruɣ ara. Anɛam. Ayen i d-iniɣ imir ruḥen. Anɛam. Bla akka ad xedmeɣ les films, la théâtre, zemreɣ. Tettaf iman-is. Ttafeɣ iman-iw le théâtre, ttafeɣ iman-iw di les films, Nnawerdiya. Tiɣri n Nnawerdiya, i kunwi yessewjaden akk, akken i qqaren akken isura, atta Nnawerdiya tenna-yawen ad xedmeɣ ssinima, yak akka, Nnawerdiya. Wi kem-ittɛawanen, wi kem-ittɛawanen di tudert akka, axaṭer yal wa deg-neɣ yesɛa anwa i s-ittaken akka afud i t-ittdeggaren, ad s-yini, xaṭi, ɣur-k xdem wa, ɣur-k xdem wa. Kan ttruḥeḍ ar zdat, nekk ur tteffɣeɣ ara, ur ttruḥeɣ ara deg uxxam, ma ẓriɣ seqsaɣ tawacult-iw, at argaz-iw ad d-yini wihin neɣ tihin akka. I kemmini anwa i kem-ittɛawan? Wa min akk uxxam tazwara ttugin-iyi, uɣalen ami walan tteddun akked-i, ẓran amek acu xeddmeɣ, uɣalen fkan-iyi la liberté, dayen xeddmeɣ. Yelha. Imi ẓran tteklen, ẓran yecbeḥ wayen txeddmeḍ. Ad s-ibarek Ṛebbi, d netta i yi-yeswṣlen ar wannect-a. Ad s-ibarek Ṛebbi Ccix Ceɛban, netta i yi-mlan xedmeɣ ɣur-s le théâtre. Akka. Yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Akka. Dimi wwḍeɣ ɣer wannect-agi, ssiwḍeɣ sslam d ameqqran. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d anihi Ccix Ceɛban, tettsellim fell-as aṭas Nnawerdiya, d wid tt-iɛawnen merra. Kemmini a Fazya, amek di tudert-im f tmedyazt-agi? Tettafeḍ iɛewwiqen, yella wi kem-ittɛawanen? Nekkini iɛewwiqen, di tazwara ufiɣ-ten-id cwiya akked gma, mbeɛd yuɣal dayen. Ẓriɣ dakken baba-m d yemma-m llan dagi, xaṭer mi sen-ssawleɣ ferḥen aṭas, aṭas, iɛǧeb-asen aṭas. Ala, llan yid-i, normal, ugaden-nni ur claɛen ara. Nekkini anwi yi-yeǧǧan ad ruḥeɣ akkagi, sɛiɣ un ami, Lɛwari Muḥemmed, ssawḍeɣ sslam d ameqqran, ḥemmleɣ-t, netta akk i yi-iɛawnen, akked Samiya Mukaḥ. Tɛawen-ikem aṭas, aṭas. Ccɣel mi s-d-nniɣ isefra-nni, ay ḥun, ḥun, ad tedduḍ s festival Itri Adelsan deg Uqbu, netta akk ixdem akk. Tesɛamt afud. Nettat, nḥun, kem-awiɣ, ad nečč gaɛḍ isefra, nettat akk i yefkan akk-nni. Yelha. Ila daɣen Si Qadir Belqasem daɣen, chaque fois ad xedmeɣ l'erreur, deg isefra-inem, ilaq anwa ara tt-itebɛen ad tt-iẓer. Kini ur d-iwwi yesteqsa-t parce que netta yessen. D amedyaz meqqer. Yesɛawan-ik. Kini awal-agi ilaq ara, awal-agi, dɣa nessaram ad yili gar-aneɣ deg ussan i d-iteddun. Ad uɣaleɣ kan ad iniɣ akken imsefliden-nneɣ di tmedyazt d wawal, hat ad nessaweḍ-d d akken ad nuɣal ad d-nini tamedyazt neɣ tamedyazt taqbaylit, d tamedyazt ireṣṣan, d tamedyazt yeččuren d lemɛani lqayen, syin akken ikat ad d-nawi awal ɣef waṭas n temsal i icudden ɣer tmedyazt, wigi d lemtul, dɣa uqbel ad nɛeddi ɣer lemtul, ad nsel i l'extrait-agi, ad nuɣal ar ɣur-wen. Yettraǧu ar d as-fehmeɣ, heddreɣ-as yugi ad yefhem, yettraǧu ar d as-fehmeɣ, ttakeɣ-as dders d lɛilm, ziɣ d lweqt i ttweddireɣ, ttakeɣ-as dders d lɛilm, ziɣ d lweqt i ttweddireɣ. Dɣa s wayagi kan, hat asteqsi-inu i yessetma merra, ad s-iniɣ kunemti ma tellamt d tidak yesseqdacen di ttrebga. Samiya, heggiɣ-d kan dɣa asefru-nni i txedmeḍ akken ɣef ttrebga, akka ciṭuḥ ad s-d-nsel, imeɛna ma tellamt kunemti d tidak yettsenniden ɣer lemtel i wakken-nni di tmedyazt-nkent akked iɣenna ad teslemdemt neɣ ad d-tinimt ayen tettwalimt di tudert. Tḥemmlemt akka lemtul-agi neɣ tessnemt-ten neɣ tesseqdacemt-ten? Bɣiɣ ad am-d-iniɣ, sɛiɣ lemtul aṭas. Ncallah tadwilt tayeḍnin ad d-uɣaleɣ ad ten-id-iniɣ. Dɣa tura ass-agi mačči d Anisa ara awen-d-yefken lemtel neɣ inzi, d Samiya ara ɣ-d-iheggin tura kan yiwen, ad d-tinimt akk yiwen yiwen yinzi. Ad d-tinimt akk yiwen yiwen yinzi, neɣ d ayen ad nawer d yakk ara d-ikemmlen lweqt-agi d-yeqqimen s yisefra. Ruḥ ay asif d lɣerḍ-ik. Ulac walu. Anɛam. Ruḥ ay asif d lɣerḍ-ik, get lqayed ara nseɣ. Ad d-uɣaleḍ di leɛqel-ik, nekk ay d-tafeḍ fateɣ. Ha nɛam, ha nɛam, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi, inzi-agi, amin akken i d-tenna Yasmina, ad s-nessiweḍ sslam. Nettsellim fell-as aṭas, aṭas, Yasmina. Nni-as asmi tcebḥeḍ ay adfel ur d-tewwiteḍ ara. Akka, ass-agi wacu-k? Ass-agi wacu-k? Ass-a ma nezdig-nni tẓallit, muḥal ǧuzen-ak ay iblis. Akka, ha nɛam. Ad naweḍ yiwen lemtel kan akka. Nesɛa, ulac lemtel, maɛlic. Nekkini wwiɣ-awen-d yiwen lemtel i yimsefliden-nneɣ, timseflidin-nneɣ i ɣ-d-yettwalin akka lawan-a. Atan di lxaṭer-nwen merra, tinebgawin-inu n lḥerma. Atan lemtel-agi di lxaṭer-nkent, nekk ad d-iniɣ nnefs kunemti, nemti-d amek i yettkemmil. Yenna-yas, neɣ teqqar teqbaylit, tenna teqbaylit, d akken, tenna-yas ma tḥemmel-iyi tiziri igenwan ur d-cliɛeɣ. Ma tḥemmel-iyi tiziri igenwan ur d-cliɛeɣ, neɣ ar d-ilaq ad t-id-taf. Ilaq ad t-id-taf. Di lqaɛa d igenwan. Anɛam? Ur d-cliɛeɣ? Di lqaɛa d igenwan. Di lqaɛa d igenwan, Fayza? Nni-as teqbaylit, ma tḥemmel-iyi tiziri igenwan, ur d-cliɛeɣ di ṭṭlam n wuḍan. Di ṭṭlam n wuḍan. Akka, ihi akka i d-tenna teqbaylit, ma tḥemmel-iyi tiziri igenwan yeḍwan, ur d-cliɛeɣ di ṭṭlam n wuḍan, dɣa d tagini ahat, syin kan ad ɛeddiɣ ɣer ttrebga, Samiya texdem yiwen n usefru icebḥen aṭas, aṭas ɣef ttrebga, ad s-d-nsel. Asefru-agi nniɣ-as lḥerb-iw. Lḥerb-iw ibedd ɣef nnum, yerkeb s lqanun, di ddunit tfuk lehna. Di lxir ugin ad lḥun, di ccer d rennun, kecmen abrid n nndama. Yiwen ubrid ad t-ɛnun, di lehder ad tt-tekfum, ad tkecmem lǧihennam. Ay ul-iw lḥu weḥd-k, ma d Rebbi yid-k, xḍu-k i lɛebd n lweqt-a. Win i txulḍeḍ ad k-yehlek, a laxer ad k-yemlek, ad ak-d-iḍḥu d nndama. Ay ul-iw xzu cciṭan, balak ad k-isserwet. Ay ul-iw xzu cciṭan, balak ad k-isserwet. Xdem Rebbi eǧǧ tifukal, ur ttɛanad amḍarri. Xdem Rebbi eǧǧ tifukal, ur ttɛanad amḍarri. Rebbi ur isɛi timital, ssked tamurt ur yeẓri. Seg igenni d aɣ-d-ittwali, yeǧhed ɣur wat taguni, yeǧhed ɣur wat taguni. Lha, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, sebḥanu, kemmini diɣenna, yiwen usefru s lqima-s s wazal-is, imi d akken isefra-m diɣenna, Samiya, sɛan aṭas, aṭas, aṭas n lqima, acimi smektayen-d amdan, qqaren-as ɣur-k ddu s leɛqel, ɣur-k tella tezwara, tella taggara. Ẓriɣ nekk ma ttaruɣ isefra-iw, a wi yellan nekk di qqar-id ɣur-m tella lmut. Akka. Ilaq. Asefru xedmet akka. Tella ddunit, tella tudert akka, amdan ur yettett ara ad yidir akken qqaren akken. Ad yili kan akka, deg ubrid. Ayɣer i s-qqaren amedyaz wi t-ifehmen, am tɛawint yidlawen, win ifuden deg-s yeswa. Bravo, bravo, bravo. Ṣaḥit, ifaz, dɣa akka txedmeḍ diɣenna kemmini yiwen usaru, yiwen usefru ɣef lexdeɛ neɣ d laman. Lexdeɛ. Txedmeḍ laman, txedmeḍ lexdeɛ. Xtir kemmini, i sin akken ar din ittawin, ar yiwen ubrid ittawin. Ar yiwen ubrid ittawin. Anɛam. Lexdeɛ. Nwiɣ di medden tayri d wid ur nesɛi ara ul. Rniɣ laman di tsusmi, iles-iw awal ur t-yennul. Anfafed isum lebɣi, aḥulfu deg-i yetteddul. Xas yeggugem yimi, ufiɣ lmenṭeq deg yimru. Ɣef twerqet yebda tikli, fell-ak icbeḥ usefru. D kečč i d sser wer neẓri, ṣṣut-ik yerna-d aḥulfu. Mi yi-d-tenniḍ ar ticki, dima lebɣi-w la yettru. Wis ma d Rebbi i yi-iḥesden, neɣ d imdanen i yi-iɣunfan? Ma akka yesfeḍ yisem-iw di zzmam, yal awal s wudmawen, xas ccan rniɣ-asen, ayla-w ɣur-sen d asemmam. Wid mu semmaɣ iḥbiben, bezzaf ɛuzzeɣ deg-sen, ɣeḍlen-d fell-i aɛdil n ṭṭlam. Ad ibɛed Ṛebbi fell-am ṭṭlam. Akken i m-d-nniɣ akken, ma tḥemmel-ikem tziri igenwan, ur d-tecliɛeḍ ara di ṭṭlam n wuḍan. Yak akka. Ad yeɛfu Ṛebbi, dɣa, akken i d-uɣaleɣ kan akken ɣur-m, Samya, ad d-tiniḍ, ad d-ɣreḍ laman, neɣ ad d-teḥkuḍ ɣef laman, ad d-tiniḍ asefru. Ad nraǧu Nawerdiya d acu i d ara d-theggi. Asefru-agi nniɣ-as i yexdem laman. I yexdem laman, yeǧǧa-yi umseɣ ilefḍan. I yexdem laman, iḍegger-iyi s iɣeẓran. I yexdem laman, iddhem-iyi gar yilfan. I yexdem laman, qqsen-iyi izerman. I yexdem laman, ɣas nekk d lxir i xedmeɣ. Ataya d-yas lawan ad nemqabal itran. Ulamma nekk ttamneɣ Ṛebbi igenni d lǧebran. I yexdem laman, ad nemḥasab di lawan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im aṭas, aṭas. Twiḍ akka ttmekmalen yisefra-nkent, ad d-tiniḍ akken i tettɣimam, akken i tettɣimamt, akken i tettarum. Tagi, laman-agi d-tefka, ikemmel-as lexdeɛ-agi, safi ssufɣen ar yiwen n umḍiq. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ, yecbeḥ aṭas. Nawerdiya, kemmini, ahat ma nenna-d, d-nmeslay ɣef temsalt nniḍen, ad d-nini dakken tudrin n Leqbayel, nekkini, ma ruḥeɣ ar taddart, nekki ttafeɣ iman-iw ḥekkuɣ-d d timucuha i ttaruɣ aṭas. Ur s-qqaremt ara acimi kan ssineɣ isefra, ad kent-d-awiɣ isefra. Ssneɣ akka cwiṭ yezlan. Ssneɣ ciṭuḥ n yezlan, kemmini a Nawerdiya, izlan akk i nettɣenni akken zik i tmeɣriwin. Yettwari-d Rebbi, même tamedyazt-agi tettekk-d syenna. Tettekk-d syenna. Yak akka, Fazya. Tettekk-d si, ma tesleḍ izlan-nni, icewwiqen-nni, lḥenni, neɣ Hat. Wigad-nni ttɣennin, wigad-nni ttawin-t akkenni, mi ara ruḥent ar lḥenni, wigad-nni mi ara leqḍent azemmur. Hat. Baɛd lḥenni, lḥenni, awi-d kan winna lḥenni. Ur nettkar ara sagi, neqleɛ dagi, neqqim arma wwiɣ-d Nawerdiya, winna lḥenni, ḍebber aqerru. Ur d-nniḍ akka Samiya ad d-nawi lḥenni, awi-aɣ-d ciṭuḥ. Ruḥ, xas. Llan isefra lḥenni. Cudd-itt-id. Nekkni ma neqqen lḥenni i yisli neɣ i teslit. Anɛam. Abrid amezwaru nṣelli ɣef nnbi. Nṣelli ɣef nnbi merra, alayhi ṣṣalatu wassalam. Mbeɛd nkemmel. Neqqar-as adrim akda, ay lḥenni, si ɣer tasut zi, ay igenni. Rnu-yi-d, yecbeḥ mliḥ, rnu-yaɣ-d aṭas. Adrim akda, ay uẓarif, ḥedqemt tidwa, ay unarif. Fell-am yeɛfu Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im aṭas, aṭas. D aḥiḥa-nni yesɛan lmeɛna lqayen, yettruḥun ar wul akken qqaren akken. Ad tcerweḍ ma s-tesliḍ. D ṣṣeḥ. Ihi akka, Samia, ad tcerweḍ ma ara s-tesliḍ, ihi akka. Yani, ad k-yawi akud. Ad tedduḍ i yiwen n ṣṣut akken iḥninen, icebḥen aṭas, aṭas, akka i d-nenna, d widak i d laṣel ahat n tmedyazt-nneɣ tura. Samia, theggaḍ-aɣ-d yiwen n usefru nniḍen, ẓriɣ d akken isefra mǧehden aṭas, aṭas. Txedmeḍ yiwen n usefru ɣef tmunnit. Timunit, ɣef, akka, ad s-d-nsel, ad s-d-nsel, heggi-t-id, ad s-d-nsel, ad uɣaleɣ ɣer Fazya, tewwiḍ-aɣ-d isefra nniḍen, ad d-nsel deg isefra-inem, Fazya, yiwen seg-sen. Lbir unezgum. Ad nsel i lbir unezgum. Lbir, lbir. Daymen tettawiḍ-aɣ kemm wagi, ayen yellan deg-s d iḥulfan-iw. Ad s-d-nsel. Wagi inu. Ihi, akka, ad nsel i iḥulfan n Fazya. Oui. Anɛam. Neɣ a Rebbi nehlek, negguma nḥerrek, aql-i d aɣrib wansi. Deg yiḍ la stewḥaceɣ, weḥd-i la gganeɣ, deg uzal nezha d lɣaci. Efk-iyi swayes ara ferḥeɣ, neɣ kkes-iyi rtaḥeɣ, ma d lmut tban-iyi. Greɣ tamawt wehmeɣ, zgiɣ di terẓeg ḥeṣleɣ, d ccluc i izedɣen tayri. A yemma, amek ara s-geɣ i laman deg kecmeɣ, d lɣell i d-yuǧeb imeṭṭi. Di lbir unezgum zedreɣ, ur cukkeɣ seg-s ad d-ffɣeɣ, talaba n ṭṭlam ɣef yiẓri. Ṣebḥan Rebbi ur nesɛi gma-s, yekseb ddunit d ayla-s, ur yugad ur yettcawar. Lebɣi-w yeɣreq di tillas, yal ccedda tedda fell-as, bubbeɣ ayen ibubb wedrar. Fell-i ur d-yuli wass, ur lliɣ am tullas, di tfekka-w nekk d azuɣar. A yemma cbiɣ taseṭṭa, d adfel acḥal tɛebba, teclex ma bɣir lawan. Akka yid-i teḍra, terẓa-yi lmeḥna, tebra-yi gar iẓekwan. Asirem deg-i yekfa, yennul wadif lqaɛa, ur d-ǧǧin deg-i wurfan. Tanemmirt i Fazya, ad iḥrez Rebbi awal-im, d tilemẓit, mazal-ikem meẓẓiyeḍ, tettcetkiḍ, tesɛiḍ lḥeqq. Allah ibarek, akken qqaren akken tcetkiḍ, am d-iniɣ kan, ruḥ kan s leɛqel, mazal-ikem meẓẓiyeḍ, akken tcetkiḍ akk annect-a, ya meɛna. Yelha, d ayen i tt-ittaǧǧan texdem tamedyazt-agi. Meɛna s-nini, ur tqeṭṭeɛ ara layas, axaṭer nekkini ma sleɣ akka isefra-ines, ḥusseɣ yessen aṭas, aṭas. Nɛam, ttḥussuɣ isefra n Fazya, ttḥussuɣ-asen mliḥ, yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. Qqaren-as d win t-yettraǧun, wala win t-yettaysen. Akka. Ala, nekkini layas ur sɛiɣ ara. Xas, qqaren-ak, xas ad ɣliɣ, ttenkareɣ. Xas ad ɣliɣ, wwḍeɣ tagnit, ad kkreɣ, ad d-uɣaleɣ si lqaɛ normal. Dɣa d win i d ṣṣeḥ. Ala, nekkini mačči d tin yettaysen. Xas yezmer lḥal ad yili uriɣ asefru-agi, yella lḥaǧ i yi-iqerḥen imir-nni, uriɣ-t. Nɛam. Mais ur yerriɣ ara ar deffir, ur qqimeɣ ara deg umkan-nni, kemmleɣ ar zdat. D iḥulfan, c'est un état, ḥulfaɣ, uriɣ-t-id. Akka, akka. Ddeqs-ayagi déjà mi t-ḥulfaɣ wagi, ddeqs-ayagi mi t-uriɣ. Mi t-id-tenniḍ, mi t-turiḍ, akka. Kul lweqt diɣen yettawi-d asefru-s. Kul tadyant. D tidyanin. Yal tikkelt mi ara m-yeḍru lḥaǧa, aql-aɣ di tmetti la nettɛici, nettemlil-d d lɛibad, nettɛici, iḍerrun-aneɣ-d leḥwayeǧ, ad d-nekker ṣṣbeḥ, nettkel ɣef Rebbi d ayagi. D ṣṣeḥ. Truẓa d acu ara d-mmagreɣ. Gar wass d yiḍelli neɣ d uzekka, ad tbeddel teswiɛt. Ur teẓriḍ acu i yellan, ass-agi iḍelli lliɣ di Tizi Uzzu, ass-agi aql-i di Lezzayer. Azekka wissen anda ara iliɣ. Ma akka akk imḍarrut, atan lhat mliḥ. Azekka wissen anda ara iliɣ, sla azekka wissen, safi, ḥala Rebbi i yeẓran anida. Ncallah. Safi nekk ass-nni, nniɣ-d ayen i ḥulfaɣ deg yimir-nni kan. Mačči di ddunit-iw complet. Tanemmirt-is i Fazya, tanemmirt i Fazya aṭas, aṭas. Dɣa s wakka ad iniɣ yiwet n tejmilt d tameqqrant, d tameqqrant i tlawin akk, i teqbayliyin merra, i yessetma yellan akk da, i kunemti i ɣ-d-yettwalin merra. Tella yiwet n tezlit, wwiɣ-tt-id, ssarameɣ d akken tizlit-agi ad teɛjeb i tnebgawin-nneɣ, u ad awen-teɛjeb i kunwi. Ad s-d-nsel, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ad d-nsel i tezlit-nneɣ. A yelli-s n Crif, sɛiɣ mi d-bedreɣ isem-im. Nudaɣ lɣerba si rrif, ur ufiɣ am lmetl-im. Aṭas tesɛeddaḍ lḥif, rran-kem leɛbad deg rrif. Aṭas tesɛeddaḍ lḥif, rran-kem leɛbad deg rrif. Tura d-ḍehren wussan-im, tura d-ḍehren wussan-im. Tawerḍet d win ijel, acḥal ɣur-i ɛziz yisem-im. Rriḥa lmesk d qrenfel, ttḥibbin-tt akk watmaten-im. Wi ẓran zzin-im yehbel, atan meskin iṛeḥḥel. Wi ẓran zzin-im yehbel, atan meskin iṛeḥḥel. Ay hujer ɣef lǧal-im, ay hujer ɣef lǧal-im. A yelli-s n Crif, sɛiɣ mi d-bedreɣ isem-im. Nudaɣ lɣerba si rrif, ur ufiɣ am lmetl-im. Aṭas tesɛeddaḍ lḥif, rran-kem leɛbad deg rrif. Aṭas tesɛeddaḍ lḥif, rran-kem leɛbad deg rrif. Tura d-ḍehren wussan-im, tura d-ḍehren wussan-im. Dɣa d tajmilt tameqqrant i ufennan-nneɣ Ḥasan Mezzani, fell-as yeɛfu yerḥem, dɣa d yiwet n tejmilt i yexdem i tmeṭṭut taqbaylit, tazwara i tmeṭṭut s umata, ayen d-nenna akk, icuba-yi-d Rebbi di tmedyazt-agi, yesdukkel-it-id. Yesdukkel-it-id. Yenna-t-id. Ẓriɣ-d Samia teɛjeb-as aṭas, tedda-yas di lebɣi. Yelli-s n Crif, yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. Aṭas. Yeɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. Dɣa akken ad uɣaleɣ kan akka ɣer yisefra-nkent merra, Fazya, Samia, Nawardiya, yiwet deg-kent ay d-yini-d ɣer yiwen n usefru. Ẓriɣ isefra-nkent nekk ur zmireɣ ad d-iniɣ ɣer wihin neɣ wihin, amer ufiɣ ad ten-sleɣ merra. Timunent. Akka, ad nsel i Timunent. Ay ajundi d-iruḥen, ssiweḍ-as sslam i yemma. In-as aql-i deg udrar, ma mmuteɣ ɣef Lezzayer. Rrṣaṣ amzun d ameččim, deg udrar la yettsifi. Mmuten yergazen d tirni, lxalat qqlent d tuǧǧal. Ggujlen warrac d tirni, ḥeznen ula d izuɣar. Ṣṣebyan di dduḥ yettru, i uma yessiwel a baba. Am ass-a ad tefru lgirra, Lezzayer ad tḥel am ass-a. Idammen yuzzlen d tiliwa, yessen tamurt i teḥla. Ad irḥem Rebbi imjuhad, ad irḥem Rebbi imjuhad, wid isebblen tirwiḥin, tafsut fell-asen, cfut fell-asen ay arrac, ilaq ad tt-tḥadrem. Tamurt teggra-d ar ɣur-wen, afus deg ufus tedduklem. Ay aǧundi d-iruḥen, siweḍ-as sslam i yemma. Ay aǧundi d-iruḥen, siweḍ-as sslam i yemma. Ini-as aql-i deg udrar, ma mmuteɣ ɣef Lezzayer, ma mmuteɣ ɣef Lezzayer. D aḥma Rebbi imjuhad. Ad ten-irḥem Rebbi, mara fell-asen yeɛfu Rebbi, nini ini-as ma mmuteɣ ɣef Lezzayer, d yiwet n teɣri icebḥen aṭas, aṭas, ur ten-nettettu ara, imi yis-sen, s waṭas, s yismawen-nsen, s nutni i nella nekni ass-a da, dɣa, akken qqaren akken ikat, akken nebɣu nruḥ, anda nebɣu neddu, ur ten-nettettu ara, wid akken isebblen akken lerwaḥ-nsen, fkan idammen-nsen ɣef tmurt n Lezzayer. Ayen nebɣu nexdem-it, ur sen-nettarra ara tajmilt-nsen, akken qqaren akken. S yis-sen i nella di tlelli. Ncallah. Anɛam. S yis-sen tilelli. Nihni ruḥen, ǧǧan-aneɣ-d nekni tilelli, nettidir di talwit, nettidir. Tilelli, fkan-aɣ lqima, fkan-aɣ-d d acu d lmeɛna-s, i d azal n wawal-agi n tlelli. Nḥuss yes, ahat igduden nniḍen ur ttḥussun ara, wid ur ijerrben ara, akken qqaren akken ur ttḥussen ara, mi nekni neẓra d acu i d azal-is, axaṭer neẓra amek ur d-tusi ara. Akka, ur d-tusi ara kan, tusa-d s leɛtab, tusa-d s ṛṛwaḥ, s idammen n wid yemmuten, tarwaḥ n ccuhada, fell-asen yeɛfu yerḥem. Win ugaden ǧǧan tilawin-nsen, ǧǧan-d arraw-nsen, kkren-d di lḥif, ur d-tusi ara kan tlelli kan akka. D ṣṣeḥ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. La nekni ilaq ad nḥader ɣef wayen d-ǧǧan. Akka, ad nḥader fell-as, dɣa, deg wayagi kan, a Fazya, tesɛiḍ asefru yettkemmilen akka ayen d-tenna Samiya, neɣ ɣef tudert, ɣef ɣlayet tudert, ɣlayet tlelli, neɣ ɣef wayagi la k-id-twejdeḍ, la k-id-tesɛiḍ deg usefru. Acu i d-tewwiḍ asefru nniḍen? Lbaṭel umaḍal. Anɛam. Ad nsel, ad nsel i lbaṭel umaḍal. A ṛṛuḥ ddu s leɛqel, di tazzla fiḥel, ur ttamen kra d ungif. S imeṭṭi ad k-isseɣfel, s lekdeb icebbeḥ asentel, mi teɣliḍ yeǧǧa-k di rrif. Ileqqem lwerd inijjel, asenfar-ik d lmijel, ar zik yewwi-d lḥif. Akka i ɣ-teḍra s Leqbayel, d wi ɣ-yewten i nḥemmel, isum idim yegla s wadif. Imal yis-neɣ yenfel, di lbir n ssem yenṭel, fell-aɣ yebrek wurrif. Layas ɣef tirem yezdel, neḍmeɛ di zzher yerwel, tamurt sseɛd-is d ukrif. Anda akken lbaṭel yehmel, deg izerfan yemḍel, ayen nezreɛ yemɣi d lkif. Tussna-ines d ddel, allaɣ yedderɣel, tudert am lmut kif kif. Din i d-ufiɣ laṣel yeẓṭel, iberren asebsi s ddɣel, ccleqfen seg Rebbi s nnif. Tanemmirt-im, a Fazya. Dɣa syin akken ad uɣaleɣ ɣer Nawerdiya, s-iniɣ amek ussan i d-iteddun, ncallah, ssarameɣ d akken ad uɣaleɣ ɣer ɣur-neɣ s waṭas isefra. Acu am d-iniɣ, xas isefra, ǧǧi-ten akka ar ɣur-m, ad tesɛu Samiya cwiṭ lweqt ad d-truḥ. Kemmini jemɛeɣ kan akka izlan-agi merra, d icewwiqen-agi merra, axaṭer, akken qqaren akken, tura atan disc jockey, puis akk amḍiq. Xaṭi, ilaq ad yili akk cwiṭ cwiṭ, yelha, d ayen yelhan. Ilaq ad nuɣal cṭaḥ ɛla ɛwayed tjaddit i wakken ad d-neḥyu taqbaylit. Taqbaylit-nneɣ, d ṣṣeḥ. Xaṭer ma yella nruḥ s disc jockey, disc jockey ara niwal. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ilaq sya dagi, ilaq ad nettuɣal s imeddiḥen-nni, même nekkti bac ad niḥfiḍ. Ad niḥfiḍ, ad nawi, ad nawi. Xaṭer wid ur nesli ara acu ad d-ini tagi, ad d-ini tayeḍ, ad d-ini tayeḍ, ur nettiḥfiḍ ara. D ṣṣeḥ, melmi ara nissin nekkni, neɣ ɣef wacu ara nṛebbi dderya-nneɣ. Inzan-nni d-qqaren akken ur ten-ssineɣ ara. Mais lukan ad s-neḥfeḍ, ad s-nesleɣ ar tagi deux fois, trois fois, ad t-neḥfeḍ. Yas nesseḥfeḍ ihi cwiṭ d ass-agi, Fazya inzan. Non, yelha yiwen wawal yecbeḥ aṭas, aṭas, tenna-yam Samiya, cedhaɣ urar n lxalat. Lxalat. Lemdayar. Lemdayar. Yiwen, ya. Nniɣ-as aɣ-it-id ad nexdem akked tarbaɛt, anda nedda. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, acimi? Tesɛa lḥeqq, axaṭer zik-nni deg wurar i nettemlil, din i nlemmed kullec. Tmeɣriwin. Yak akka, a Nawerdiya? Dɣa kunemti ad tezwiremt merra, nekkti ad neḍfer, ad d-init ticwiq ajdid, ad neḥfeḍ, ad d-init kan akka, icṭeḥ nekk ad nettɛawad. Akka, lexbarat n taddart, lexbarat diɣen, ayen yellan d ajdid di taddart, yak akka, tin izewǧen, tin yettuxeḍben, dɣa nebdu attan tin ikecmen. D lweqt, yiwen n lweqt icebḥen aṭas, aṭas i yemliḥen aṭas. Nessaram d akken d win ara idumen, d win ara nessken. Nessaram zik ad yuɣal, ncallah. Ad yuɣal di lehna d lxir. D ayen i nessaram aṭas, aṭas. Akken i qqaren akken, xas nedda ɣer zdat, ya meɛna yewwi-d di lweqt ar wayeḍ, di tfaskiwin-agi i tettemlilimt akka, nessaram ad yettili akk wayagi, akka, Samya. Ncallah. Kemmi daɣ, theggaḍ-iyi-d asefru nniḍen, ama ad d-uɣaleɣ ɣer Nawerdiya diɣen, theggaḍ-d asefru nniḍen. As-d-tesla? Aqecwal. As-d-nesli uqecwal. Nniɣ-as bubbeɣ aqecwal ɣur-i. Bubbeɣ aqecwal ɣur-i, walaɣ-t yeččur d icerwan. Nɣleɣ-t, kkseɣ-as isennan, d leḥsan i d as-hdiɣ. Yiwwas walaɣ-t yeččur, d lexrif bɣiɣ ad xerfeɣ. Mmɣeɣ s ufus ad d-ddmeɣ, yeffeɣ-d uzrem ugadeɣ. Wagi d aqecwal umneɣ, lesnin acḥal i t-ɛebbaɣ. Isuḍ-d waḍu yeǧhed, yeqla-t yegrareb iruḥ. Weḥdeɣ yiwen d ameqqran, i iḥemmel wi t-ittxafen, i ijemmeɛ d lḥasanat. Hder kan a bnadem lxir, tixer-ik i ddnub ulemsir. Hder kan a bnadem lxir, tixer-ik i ddnub ulemsir. D yiwen wawal icebḥen aṭas, aṭas. Hder kan a bnadem lxir, hder kan a bnadem lxir. Ma ur tesɛiḍ ara d acu ara d-tiniḍ, axir ur d-qqar ara. Fayza, d acu i tessaram Fayza di ciṭuḥ n lweqt kan akkagi ar zdat? Nekkini ssarameɣ ad awḍeɣ lebɣi-w, ayen akka ttheggiɣ akka ad awḍeɣ, xaṭer sɛiɣ taktabt di lehna Rebbi, ad tt-sewjadeɣ ad d-teffeɣ. Di lehna, ad d-tiliḍ yid-neɣ, ad tt-id-tawiḍ, ad d-tuɣaleḍ. Di lehna Rebbi, ma irad Rebbi, ncallah. Ncallah, a Fayza. Ar tura ssarameɣ teɣzi n leɛmer-im akked baba. Ncallah, ncallah, ncallah ad tuɣaleḍ wayen tessarameḍ. Nawerdiya, nessaram ad d-tuɣaleḍ yid-neɣ, taktabt, inzan, izlan, merra ad d-ddun. Icewwiqen. Ad d-ddun kulci, ad tt-id-ɛawneɣ deg dagi. Massa Samya diɣenna. Ssarameɣ ncallah ad d-ssufɣeɣ CD, taktabt ula d nekkini. Ncallah. Ad nuɣal s ujdid, ncallah. Di lehna, aql-i ttrajuɣ-kent, imsefliden-nneɣ ttraǧun-kent aṭas, aṭas, dɣa s wakka imsefliden-nneɣ, ahat nessaweḍ-d ar taggara n wayen iɛedda s lemɣawla n lweqt, ur s-nḥuss ara. Ad iniɣ tanemmirt i tnebgawin-inu n lḥerma, Nawerdiya, Massa Samiya, akken diɣen ad iniɣ i Fazya, tanemmirt aṭas, aṭas, ɣef isefra-nkent icebḥen. Ssarameɣ kunwi i ɣ-d-yettwalin d akken awal-nneɣ yella-d d awal fessusen. Nessaram tamedyazt-nneɣ tella-d d awal ḥlawen, tella-d d tamedyazt s wawal. Dɣa ad awen-iniɣ ar taggara, ad iniɣ tanemmirt i terbaɛt tatiqanit i d-iqedcen yid-neɣ, Mass Farid Rebbaḥi, ar tuɣalin n lmendad. Ad iniɣ i Ɛebdelqader Niha, tanemmirt ar usufeɣ n tedwilt, akken diɣen ad iniɣ tanemmirt i Massa Ayt Lɛerbi Mezhura i d-yessersen ass-a am teslit n wanẓar di Micli. Dɣa s-nniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Kunwi ɣ-d-yettwalin, ad wen-iniɣ ad wen-fkeɣ ttiɛad i ddurt i d-iteddun, ma yebɣa uḥnin, di sya ar ass-n. Ssarameɣ-awen ala ayen yelhan, tezdeg n wulawen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir.